Ksolok no dame no domin Na'i Jesus nian ba maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu ba imi telespetadores GMTV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Vida Espiritual, ba epizódiu 670. Iha biban ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk kona-ba Kinta-feira Santa, ne'ebé mak ho tema ida ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk, domin transforma domin. Katak domin ne'e transforma domin. Maibé molok ita atu reflete, ita rona uluk lai Na'i Jesus nia Evanjellu, hanesan haktuir nune'e. Molok tama ba festa Páskua, Na'i Jesus hatene loos katak to'o ona loron nia atu husik daudaun rai-klaran hodi liu ba Aman Maromak. Tan nia hadomi tebetebes nia ema sira ne'ebé moris hela iha rai-klaran, nia hadomi duni sira to'o rohan. Sira sei tuur hela hodi han, diabu hatatan Judas Iskariotes, Simão nia oan, nia ulun, atu saran Jesus ba mate. Hatene tiha ona katak Aman Maromak tau iha nia liman sasán tomak, hatene tiha mós katak nia mai husi Maromak, nia atu fila hikas ba Maromak, Na'i Jesus Kristu hamriik, rai tiha nia unuk, hola hena mutin naruk ida, kesi iha knotak. Fui bee iha basia ida, hahú fase apóstolu sira ain. Tuirmai Jesus hamaran sira ain, hodi hena mutin bobar hela iha nia knotak. To'o Simão Pedro, Simão Pedro hasa'e lia ba nia, dehan: Na'i, ita atu fase atan ha'u-nia ain? Jesus hatán ba nia: Oras ne'e ó labele hatene loloos buat ne'ebé ha'u halo daudaun. Ikus mai ó sei hatene. Simão Pedro simu fali dehan: Lae, ita labele fase ha'u ain. Jesus lia-tun hikas ba nia dehan: Ha'u la fase ó ain karik, ó sei la hela hamutuk ho ha'u. Simão hasa'e fali lia ba Jesus dehan: Na'i, ne'e sá, fase ha'u ain, fase mós ha'u liman no oin. Jesus lia-tun hikas ba nia dehan: Ema ne'ebé hariis ona, fase de'it ain, basá nia isin moos ona. Imi moos tiha ona, maibé la'ós imi hotu. Jesus hatene sé loos sei saran nia ba mate. Tan ne'e Jesus dehan: Imi balun moos, maibé balun lae. Fase hotu tiha sira ain, hola hikas nia unuk, hatoda an fali iha nia fatin, Jesus lia-tun ba sira dehan: Imi hatene ha'u halo saida mak ne'e. Imi hali'a ha'u, imi-nia mestre no imi-nia na'in. Imi dehan loos duni, basá ha'u mestre duni, ha'u na'i tebes. Maski mestre, maski na'i, ha'u fase imi ain. Ne'e duni imi mós sei halo hanesan ne'e ba malu. Imi sei banati tuir nu'udar ha'u foin halo. Ha'u maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, tinan-tinan ita selebra festa Semana Santa nian. Ita tama tiha ona Domingu Ramos, iha loron hirak liubá, agora ita tama ba Kinta-feira Santa. Hanesan ohin Evanjellu haktuir, iha pontus tolu ne'ebé mak ita hakarak reflete hamutuk iha Kinta-feira Santa, hada'et ho selebrasaun Kinta-feira Santa ne'ebé mak nakonu ho podér mensajen nian, ne'ebé mak lori ita atu reflete pontu tolu ne'e. Reflete kona-ba lideransa Jesus nian ida ne'ebé mak hanesan servidór, lideransa Jesus nian ida ne'ebé mak hanorin mai ita umildade, lideransa Jesus nian ida ne'ebé mak fó nafatin mai ita kapasidade atu perdaun, atu fó perdua, kapasidade perdaun nian. Ne'e konvida ita atu ezamina fila fali ita-nia moris ho roman Kristu nia ezemplus ne'ebé mak ho haraik an, ho simplisidade nia halo servisu ida, atu fó hanoin fila fali mai ita, atu ita hotu-hotu kumpre nafatin lei domin nian, ka ukun domin nian, ka mandamentu domin nian, ne'ebé mak nia mós hanorin iha biban hanesan. Entaun ita fó hanoin malu fila fali katak iha Kinta-feira Santa, Jesus harii sakramentu rua, sakramentu Eukaristia no sakramentu orden. I nia hanorin mai ita mandamentu foun, mandamentu domin nian fase ain. Nia husu mai ita buat tolu ne'e, atu ita iha tipu de lideransa ida ne'ebé mak lideransa servidór nian. Iha ita-nia moris hanesan ema, ita buka nafatin hamoris moris ne'e ho umildade. Ita buka nafatin atu ho ita-nia kapasidade umana husu grasa lalehan nian, atu ita iha nafatin abertura, boa vontade atu perdua malu. Entaun, lideransa ho espiritualidade servidór nian, umildade moris hanesan ema katóliku fiél nafatin ba Jesus, no mós abertura atu perdua, i husu perdaun no fó perdaun. Ida-ne'e mak mensajen importante tolu be ita hakarak atu reflete iha Kinta-feira Santa nian. La sees husi ne'e, Jesus rasik fó mai ita ezemplu fase ain nian, katak nia fó nia an to'o tomak, nia entrega nia an totál ba ita, ba ita-nia salvasaun, ba ita-nia moris, ba ita-nia koneksaun ho ita-nia maun-alin sira, biin-feton sira, koneksaun ho ita-nia an rasik, no ita-nia koneksaun ka ita-nia relasaun pesoál no íntima ho Na'i Maromak rasik. Jesus ida ne'ebé mak ho ninia umildade ne'e fó nia an totál ba ita ema nia salvasaun. Nia dezeju ida ne'ebé mak atu serví. Ita husu grasa ohin loron iha ita-nia rai Timor, atu ita hotu-hotu hatene serví. Serví malu, tanba ita mai husi Maromak ida de'it, ita moris iha nasaun ida de'it, ita moris iha estadu ida de'it, ita iha governu ida de'it. Ita halo buat di'ak hotu, tanba ita hakarak lori malu atu haksolok hanesan ema ne'ebé mak fuan nakonu ho domin, ita-nia hakat sira hakat nafatin ho domin, ho fidelidade ba Jesus de'it iha Semana Santa. Maibé, ita hadomi malu, hanesan ita-nia Na'i Maksoin rasik hadomi ita. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.